lokal. Departamento iti ORL, HNS, ti Mariano Marcos Memorial Hospital and Medical Center. Mga ipaay kadigiti na ganak and komunidad iti may isang libre a forum nga ada titulo na nga Ilocos No Schools. Problema iti panagturog ti ubing inton Pebrero 28, 2026. Alas 8 ti bigat hingat alas 2 di aldaw ijay 5th floor function hall Mariano Marcos Memorial Hospital and Medical Center, Batak City. Ti aktibidad ket naka-atensyon iti panakaamo iti panakaawat kadigiti na dumaduma a pediatric sleep disorders tapno matulungan dagiti ubing ang makagunod iti nasayaan ken umno a panagturog. Espesyal a bonus ada libre a konsultasyon kadigiti sleep specialist manipod iti the Medical City. Kalpasan iti forum dagiti topiko a maadal pediatric insomnia panakaawat iti puyat ken narigat a panagturog dagiti ubing para somnias kas lang panagpagna iti turog wenno sleepwalking ken night terrors pediatric obstruction sleep apnea panagaring-eng ken parikot iti panagangis ti turog. Agyaman iti Mariano Marcos Memorial Hospital and Medical Center ORL HNS iti panagayabit kadigiti aring na naganak ken interesado ang makikadwa iti daytoy nga programa para iti salunat ken nasayata panagduras digiti ubing para iti dumapay nga detalye. Mabalin nga tawagan ni Dr. Nestor James Bagasi iti 0917-147-7807. Damag lokal para iti IFM News. Idol Shanti Papi, Tatak IFM.